Hello guys, welcome back. So guys, this video wey I wan listen to na from Mohbad mama interviewed by TVC News. So for this very video, she talked about how Mohbad promised to give her 5 million naira. I think the day wey Mohbad come kpai, as in, in fact, na wetin just happen, make I just say 2 weeks before this sad incident, how she stayed with Mohbad for 2 weeks, how Mohbad rented shop for her, how Mohbad bought her deep freezers, how Mohbad did a lot of things for her. Even the house wey she dey stay, she say na Mohbad na rent am for her. She move comot for Ikorodu. My people, why I dey explain this video na because of those people wey no go understand Yoruba. So if you get somebody wey go explain, interpret for you, please guys, just look for somebody. So my people, make I leave this video for una, make una listen to. Then I'll come also drop my opinion for the end of the video, because a lot of people now dey drop different different talk for this woman. Wọ́n wá lọ shoot MP yẹn. Wọ́n ní wọ́n nà, wọ́n wá lọ bá. Mo ní jẹ́ kí n sọ̀rọ̀, mo bẹ̀, mo kúnlẹ̀ fún. Ó ní, mo wá ní okay, àwọn tó mọ̀, ó yá máa pè wọ́n, kó máa ṣàlàyé nǹkan tó ṣẹlẹ̀. Mo ní ṣé kò mọ Wàsíù Àyìndé? Ṣùgbọ́n olórin náà ni, ó rẹ́rìn. Mo ní ṣé kò mọ Pasuma? Ó wá sọ pé òun mọ Pasuma. Ó ní yá pé Pasuma lójú mi báyìí. Ó pè. Mo ní ẹni sí kọ́, mo ní mo ṣáà máa ń gbọ́rọ̀ ẹ̀ pé ó ṣáà nípa kan ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Mo ní pé ó náà máa pè. Mo ní okay, jẹ́ ká lọ sọ́dọ̀ ọba Ìkòròdú. Ó fún wa láàyè pé ká lọ sọ́dọ̀ ọba Ìkòròdú yẹn. Ṣùgbọ́n later, ó ní pé ká má lọ mọ́. Ṣó dẹ̀ sọ ìdí tí wọ́n fi ní kẹ́ máa lọ? Kò sọ, ó ní òun fẹ́ kán pa mí, pé kí n má lọ máa rojọ́, pé torí kán má lọ kidnap mi. Mi ò kí ń sọ fún èèyàn pé mi nìyá Mohbad. Inú ilé tó gbà fún mi, mo ṣẹ̀ṣẹ̀ pé 5 months níbẹ̀ ni. Kò sẹ́ni tó mọ̀ pé mi nìyá Mohbad. Ó dẹ̀ wá mi wálẹ̀ mẹ́ta, mi ì jẹ́ kán kí mọ̀ pé mi nígbà tó kú. Ṣáà ń pè ṣé mi ni mo bímọ nìyẹn. Àwọn èèyàn gan pariwo pé, ó ní kí n má, ó mú mi kúrò ní Ìyànà ni mo gbó mi kó ní kí n máa lọ sí Kòròdú, pé kóun lè máa máa wò mí ní time to time. Ó dẹ̀ tún, mo ṣẹ̀ṣẹ̀ pé 5 months nínú ilé yẹn, ó gba ṣọ́ọ̀bù gan fún mi. Ṣọ́ọ̀bù yẹn mi ti open ẹ̀. Ó fún mi lówó, mo ti ra freezer ńlá méjì, generator ńlá. Ìjọ́ tó kú yẹn gangan, ó ní òun máa send 5 million sí mi, wípé kí n lọ fi rajà. Ìyàwó ẹ̀ lóun máa wá bá mi, wípé kí n pẹ́ tó máa support mi láti lè rajà, pé a lè rajà yẹn ní ẹ̀ẹ̀kan, wípé a máa rajà yẹn bí àbí 3 days, torí ṣọ́ọ̀bù mẹ́ta ni mo fẹ́ máa fi kan ta foodstuff, provision, mo dẹ̀ fẹ́ máa fi kan ta frozen fruits. Mẹ́ta ló wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ ara wọn báyìí tó gbà fún mi, torí mi dẹ̀ lè lọ sí Kòròdú mọ́. Mo ní kán bá mi fi ṣọ́ọ̀bù yẹn náà, torí ẹ̀rù ń bà mí, mi ò lè gbé bẹ́ẹ̀ mọ̀, pé kán bá mi fi ṣọ́ọ̀bù yẹn rent. Mo sì bẹ ẹni yẹn lẹ́yìn kó ṣáà bá mi fi rent, nǹkan tó bá, owó tó bá ṣàtìrí kó kó fún mi. Ẹ̀wù nǹkan tí mo rí nìyẹn. Ọmọ mi ò enjoy ara ẹ̀, mi ò lè parọ́ fún ẹ̀yin abiyamọ lílé, ẹ̀rù màá máa bá tí mo bá wá síbí báyìí, tí mo bá wá síbí báyìí, ibi tó máa jókòó sí nìyẹn, máa jókòó tì, máa mú lọ sókè kó lọ sùn, á ní à, wọ́n máa mírí. Ìgbà tí mo wá rí i pé èmi ṣe ti rò pé gbogbo nǹkan yẹn ti lọ, ṣùgbọ́n gbọ́dọ̀ tún wá nà án nígbà tó ṣe EPA yìí, mo àyẹ̀ṣẹ̀ mọ̀ pé àwọn people yóò ti padà lẹ́yìn ọmọ yìí. Kí ló dé? Wọ́n dẹ̀ máa lọ sí police station, torí mo dúró bí ẹ̀ẹ̀mejì tí wọ́n sọ pé police station ni wọ́n lọ, tó dẹ̀ fi dé padà wá bá mi nílé pé àwọn ti lọ report, bí àwọn ti lọ report. Mo wá ní okay, mo tún gbàgbọ́. Ìgbà tí mo wá síbà, mo lò 10 days lọ́dọ̀ ẹ̀, mi mọ̀ kó máa kú. Saturday mo ṣẹ̀ṣẹ̀ kúrò níbí báyìí, tó kú níjọ́ Monday yẹn o. Nǹkan tí mo fi kúrò níbí báyìí Saturday, kó fẹ́ lọ sí show, ó dé bẹ̀ mí, ó bẹ̀ mí, bẹ̀ mí. 10 days yẹn tí mo lò gan, ó máa ń bẹ̀ mí, á ní kí n má sì lọ. Mo wá ní ṣé kò ní jẹ́ kí n lọ sí ṣọ́ọ̀ṣì ní ọjọ́ Sunday, pé mi ò tí ì lọ ṣọ́ọ̀ṣì fún 2 weeks, pé mo fẹ́ lọ gbàdúrà, pé mo ti ń lose ara mi, pé mi ì lọ sí ṣọ́ọ̀ṣì. Torí ṣọ́ọ̀ṣì tí mo wá dárúkọ ló wá ṣe ní kí n máa lọ. Mi ìbá má kúrò níbí báyìí, torí wà tìyàwó ẹ̀ wọ́n ń tàn mí. Tí má lọ bá Promise pé mo ti fẹ́ máa lọ, fún mi lówó, kò fún mi, torí pé kí n má lọ, kò tí ì fún mi lówó oúnjẹ. So some people even dey vex for this woman. Some talk say this woman no go extra mile like to protect her son. Dem talk say if na some mama, wetin dem go don do, eh, just to protect this guy, even na to go spiritual sef, dem go go. For me, na wetin I still see, I support those people wey dey drop that kind comment. I feel like a little effort was made when e concern the papa and the mama for this thing wey happen. So, like wetin the woman talk, she talk say, oh, she come dey ask the pikin say, ah, this matter, e never still comot for ground. These people still dey give you water, water. Like, wetin I sense for here be say the boy no really want make the mama and the papa make dem come out, like, he hide them. But I feel say some situation like this, the mama suppose even come out, whether good or bad, and the papa too, whether good or bad. Tell your pikin say, no, this matter no be matter wey I go hide again. I need to come out. I need to let this guy or the public know say, see wetin my pikin dey face. So, guys, I just feel say some kind time, things wey e go happen, you need to come out. No be everything person need to shy away or hide or dey fear for your own life. Sometimes you just need to just keep that one aside. Stay at the battlefield, like, be there for your pikin. So, guys, a lot don really happen. No be say we come here, come really blame the woman like that. We just feel say all this thing wey dey happen sometimes, we really need to use and learn. Like, the deed has been done now. Na so so cry, regret, na e come full internet. May his soul continue to rest in peace. Guys, please share this video. Please drop thumbs up for me. You can also share your opinion. Let me know what you think about this very interview. Till I come your way again next time, please remain blessed and bye-bye for now.